Hari yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba. Grand Final Lomba Tidur Tercepat. Anomali, 3 finalis legendaris sudah siap memperebutkan gelar Raja Tidur Ajaib. Peserta pertama ada boneka Ambalabu. Dia bisa tidur sambil lomba lari. Katanya, makin kencang larinya, makin nyenyak tidurnya. Kalau dia jagoan kalian, jangan lupa tekan like ya. Peserta kedua ada Tung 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 Sahur. Pernah tidur di roller coaster yang kecepatannya 500 km per jam, makin tinggi makin anteng, bahkan malah ngorok. Kalau kalian tim dia, tulis komentar sekarang juga. Dan peserta ketiga ada Udin Din Din Dun Madin Dun tidur sambil angkat barbel, katanya mimpi jadi binaragawan. Kalau ini jagoan kalian, langsung subscribe deh. Siapa jagoanmu? Tulis di kolom komentar dan jangan tidur sebelum vote ya. Alamak!